Sveti Vasilije, veliki ugodniče Božji, pomozi svima, pa i meni. Veliki branitelju vere pravoslavne, odbrani nas koji tvoju svetu veru držimo i s nadom tebi pristupamo. veliki arhijereju Božji, Pomoli se Bogu Vседržitelju za sve ljude tvoje, pa naposletku i za mene, nedostojnog i posljednjeg. Tvrdoški viteže i ostroški podvižniče, spasavaj nas od beda vidovnih i nevidovnih. zapalila te je srpska zemlja kao večnu sveću, Pred prestolom Boga živoga, pa nam sada osvetli puteve i razagnaj tugu. Molitvama i suzama zagrevao si hladnu pešteru Ostrošku, pa zagrevaj sada Božjim duhom i srca naša da se spasemo i proslavimo Boga Svevišnjega.